Salih ağa, elime onun. Baş cümleye keyram, baş cümleye keyram. Ákveðnar í fyrri hálfleik náði ekki að skapa sér nægilega góð færi. Ekki fyrir en undir blálokin á fyrri hálfleiknum. Þá fekk Guðmundur Magnússon fína skotstöðu 5 metrum fyrir utan D-búan, lét vaða og Beitir Ólafsson varði boltan út í teginn. Þar var Magnús Þórðarson velvakandi og stýrði boltanum í netið. Rúnar Kristjánsson þjálfari KR-inga gerði breytingar í hálfleik og kom meðal annars Ægir Jarl inn á.
Það skilaði sig nokkuð vel og var Ægir búinn að jafna metin þegar seinni hálfleikur var aðeins 2 mínútur gamall en hann stýrði boltanum með hælnum í netið eftir hornspyrnu Atla Sigurjónssonar og staðan orðin 1-1. Liðin fengu sín tækifæri til þess að komast yfir en ekki voru fleiri mörk skoruð í leiknum. Það erfitt þegar illa gengur.